Atau araq ni ngisi bong muni. Ngumbe tande Lailatul Qadar, Ustaz, muni. Tebadaq siq gurun. Amun de ngisi bong, di penoqang ye magrib, ya. Terus de ndeq bukaq-bukaq ye, menoh penoq nu, laun inggas de, ape, ngase tengaq kelem nu, beruq bukaq ye. Mun ndeqne sugul aiqne, lene berarti side mauq Lailatul Qadar. Lamun sugul aiq, berarti side gagal Lailatul Qadar. Ngumbe ntane, angkaq mun de bukaq bong nu, bace juluq selawat telu kali, bismillah telu kali, uni. Terus amalang ni, wah, isiqne bongne magrib. Terusne ngase tengaq kelem, ndeqne tahajud pepe, wah. Ya, apek isiqne bukaq bongne ndeq. Bace selawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, bismillahirrahmanirrahim, telu kali ampunne bukaq. Tetu ndeq naraq ngalir aiqne. Alhamdulillah, unin. Mule ye tetu Ustaz ini mauq ite Lailatul Qadar, padahal ye penoq isin bonge, laguq ndeq niniq sugul aiq, ye wah Lailatul Qadar. Sugul lah terus. Ya, semamaqne teperiksa bong ini ternyata kesumpelan langan malam. Kesumpelan, kah burung Lailatul Qadar. Ya, jadi jangan tertipu dengan tanda-tanda seperti itu. Artinya, ndeq teulaq pete tanda, karena dia itu masalah dzuqiyah. Dzuqiyah artinya rasa. Rasa yang hanya diberikan kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbe ntan teidap, idap wah, kadang rasa itu tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Rasulullah tidak bisa mengungkapkannya. Rasulullah mauq ndeq Lailatul Qadar, ya pastilah. Ya Imam Syafi'i, Maliki, pastilah. Laguq ndeqne tahu mengungkapkan bagaimana ciri orang mendapatkannya tersebut, tidak ada. Ya, sengaq napi, Allah memberikannya melalui rasa yang tidak sama rasanya dengan rasa-rasa yang lain. Ya, saking maiqne kadang ndeq de bau siq utaraang ye wah. Paling maknyus doang wah unin. Ngumbe rasen maknyus, maknyus nu wah mewakili rasa enak wah ukuran. Laguq ngumbe selain maknyus nu, pokoknya ya makyus wah ngono. Maknyus. Nah, sehingga mun temauq nu, ya perasaan kita itu berbeda dengan perasaan-perasaan sebelumnya. Sebelumnya. Nah, nikilah tande temauq secara khusus, ya. Secara khusus, tidak secara amah. Secara amah kita bisa lihat tandanya. Secara khusus, laguq tebeng tipaq rase-rase ite pade. Samakah Lailatul Qadar kita satu dengan yang lain? Ndeqne pade. Ya, ndeqne pade, tergantung aktivitas amaliyah kita. Sayan sekediq siq te beramal, turun Lailatul Qadar, berarti sekediq mauq te, misalkan tahajud side due rakaat, berarti side hanya dapat Lailatul Qadar dari dua rakaat itu. Per rakaat nilainya 1000 bulan. Lamun due rakaat, berarti mauq side 2000. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarramun, tokoh agama, tokoh masyarakat, mamiq-mamiq tiang, segenap takmir masjid, bapak-bapak, ibu-ibu, singkatnya hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur kehadirat Allah bahwa pagi ini kembali kita dapat melanjutkan kajian rutin kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, hidayah, berkah, ridha dan inayahnya pada kita sekalian, sehingga kita terus istiqomah menyempurnakan ibadah siam qiyam kita, dan Allah berikan kita malam kemuliaan Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Salawat, salam kita sampaikan pada junjungan alam Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita umatnya menuju hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin kita bahas tentang, ya, 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Jadi 10 terakhir niki Ukuranne taoqne turun Al-Quran, kita peringati dengan Nuzulul Quran. Leq itu taoqne Lailatul Qadar. Leq itu taoqne Husnul Khotimah. Leq itu taoqne Itqum minan nar. Leq itu taoqne, pokokne selapuqne wah ngumpul leq 10 terakhir. Termasuk lelah-lelah tene yang ngumpul leq ite wah. Nah, ite sisi leleh, sayan leleh, wah ukuranne mangkin di si polakeng, polakeng. Nah, si pokokne hari ini betul-betul kita teruji. Laguq semakin lelah kita, semakin lelah kita, semakin tinggi fadilatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai nilainya yakni lebih daripada 1000 bulan. Lebih dari 1000 bulan. Maka dari nike tidak boleh kita kendor. Mangkin niki dendeq kendor, dendeq sakit. Mun de mele sakit, jemaq wah sakit. Ya, nike dendeq sakit, mun sakit-sakit kang sekediq, ni Rahman wah keleq. Nah, promosi sekediq. Mantap yen, langsung telang apa-apa de isin. Otak de sakit, otak de telang isin. Sakit maksudnya. Ndeq mandi. Ya. Jadi, ya, mun bau berorah, berorahlah. Lamun bau besuntik, besuntiklah. Pokok ngombentan stamina kita ini tetap terjaga. Mun de nginem madu, inemang wah madu, inem jae, jaeang wah ukuran. Pokok semua yang bisa menyehatkan kita hari ini, ya harus kita maksimalkan. Ampun ndeq tekendor, lamun tekendor mangkin, nah gagal itu wah. Ya, lamun 10 pertame tegagal, ndeq naraq masalah. Ya, ndeq de pacu 10 pertame, ndeq ne masalah. 10 kedue, ndeq de pacu masih, ndeq ne masalah. Lamun 10 ketelu, ndeq de pacu, itu masalah. Ya, itu masalah. Maka alur wah si piran-piran ndeq de pacu, neke wah pacu. Ukuranne Imam Syafi'i, lamun wah 15 terakhir, 10 terakhir, si biase hatam Al-Quran lime enem kali sejelo, jari pitu atau baluq kali sejelo. Ya, niki ditingkatkan. Lamun ite kadang sayan tengurangin, si biase mauqne sejuz sejelo, neke 10 terakhir, ite leleh wah idap ne, karing selembar ngenteng. Termasuk lueq bilin mesigit, ndiq karing due sap wah ngenteng neke leq mesigit. Leq ite pire sap? Due kan? Padahal ie konteq sap. Ya, mbe pade aningne dengan Mekah nu nuzul jabal, turun gunung, ndi turun gunung, bilinne wah selapuq balene, harte bendene, leq gunung-gunung toq balene ukuran dengan asli Arab nu. Neke ni turun wah lapuqne, menoqin mesigit, angkaq ndeq naraq langan de wah ukuranne mangkin leq Masjidil Haram, mun de serioqang leq TV doang, TV Mekah nu, kalah jumlah jamaah haji ukuran dibanding 10 terakhir niki. Sengaq dengan Arab sendiri turun selapuqne menoqin, ite malik siq leq luah Arab, dateng malik. Terus ongkosne pun neke kalah jamaah haji, seketan ongkos dan umroh neke. Nu pun mun de mauq hotel, kadang leq jeding-jeding nu tu de telepas tu. Ya, siape? Si padetne. Karena memang mereka mencari kemuliaan itu, kemuliaan itu turun lapuqne. Ya, lamun ite kan ndeqne turun gunung, joq mesigit. Ite turun mesigit, joq mall. Ya, turun mesigit. Ya, engkahne joq mesigit. Berarti wah te-blacklist side, tecoret isiq malaikat dari daftar Lailatul Qadar. Ya, Lailatul Qadar nu 10 terakhir nu, ndeqne ganjil-ganjilne doang. Karena napi? Karena bisa jadi bilang jelo terjadi Lailatul Qadar. Bilang jelo wah terjadi. Karena kan ndeqne sopoq malem. Pokoknya malem. Leq ite toqne malem, leq Mekah ndeqneman malem. Leq ite Lailatul Qadar, berarti leq lain daerah si ndeqne malem, ndeqman turun. Ya, mun leq ite kenjelo, leq itu malem, leq itu Lailatul Qadar, kita belum. Berarti 10 terakhir itu bisa jadi semuanya terisi dengan Lailatul Qadar. Terisi dengan Lailatul Qadar. Angkaq dendeq ganjil-ganjilne doang, semuanya. Menggenapkannya atau mengganjilkannya, gaweq selapuqne, intine ikhtiar terbaik, sebagus-bagusne wah neke teidupang. Apa yang kita hidupkan? Pertama, kata Nabi, "Ahya lailahu." Hidupkan amalan-amalan malam, ya, amalan malam siq tejaga karena namanya laila, laila nu artine malem, ndeqne kenjelo. Ndeq de ulaq jaga amalan kenjelo. Yang penting tu amalan malem. Ukuranne mun piran de tidem malem 4-5 jam, neke araq-araq sejam wah tidem julu ndi. Ha, sejam. Laun tengadaq toq idaq tidem. Hingga subuh ukuran ampoq de tidem wah sampai zohor tu ndeq kembe-kembe. Ya, mun malem, dendeq tindoq lalo. Ni patoh doang, kelem tidem, kenjelo tidem. Ya, ndeq naraq mauqne. Ape mauqne? Mauq Lailatul Qadar, langan mimpi, uni. Ape ye pinde? Bedait kance artis, uni. Ye wah mauq de Lailatul Qadar, ndeq Lailatul Qadar, no Lailatul Setan. Jadi, ya, usahakan menghidupkan malam. Isi ape? Isi amaliah-amaliah. Termasuk si paling pokok nu amaliah menghidupkan malam, terawih, ya. Terawih nu bagian daripada amalan penting si tejaga mangkin niki. Dendeq de lalo-lalo julu inaq-inaq ndi, mun de beli tangkong jemaq wah hingga serbaran. Huh? Ko dong ndeq temebet. Atau dendeq lalo entan, anu entan, sopi kadu. Ya. Ape? Ya, nyonya tiang suruq beli-beli wah pesen-pesen siq sopi nu. Kadang bilang jelo tetebel siq sopi nu. Ting nong. Dateng. Nah, ndeq tebelanje kan. Nah, men mele, laguq men de mele jaq, ya, beli wah tunu. Laguq dendeq sampai ndeq terawih. Laun terawih leq episentrum, wah, mbe tao dengan ngebang leq episentrum. Ndeq ada siapa-apa. Jadi, jaga dia. Jangan sampai kesibukan kita untuk mengejar dunia meninggalkan amal pokok kita. Amal pokok kita. Dendeq, sesibuk-sibuk ite neke, sibukkanlah diri untuk urusan akhirat. Urusan akhirat. Karena itu yang paling pokok hari ini. Hidupkan malam, terawih si pertama, si kedua tahajud. Endi tahajud? Angkaq mun bau tiang sampaikan wah leq embe-embe, dirikan salat tahajud berjamaah. Endi? Leq ite wah mulai jok. Pire juz wah? Hah? Oh, masya Allah. Jam pire mulai? Oh, sampai jam 4. Hah? Oh, jam 3. Lueq jamaah lagi. Ah. Ya biase wah leq embe-embe. Alu rah pokok araq kancen te endi. Leq bale, beruq temulai angkaq jam 2 sampai jam 4. Jam 4. Alhamdulillah, nah nikilah ikhtiar-ikhtiar mencari Lailatul Qadar. Kanggo ndeq tetarawih berjamaah, tahajud berjamaah, semua salat yang tidak masyru', ndeq tesyariatkan berjamaah, itu kalau dilakukan berjamaah, ya boleh, ya kanggo. Li ajli ta'zim, li ajli ta'lim. Semata-mata untuk syiar Islam, yang kedua untuk semata-mata ta'lim, pendidikan, ngajah umat semeton jari bahwa ada salat namanya tahajud dan seterusnya. Dan kemudian ndeq ne tepahaleang isiq berjamaah, laguq pahale ente sopoq-sopoq maraq tesembahyang mesaq-mesaq. Ndeq ne pahale berjamaah, sengaq ndeq ne sunah anjuran berjamaah. Laguq mun tegaweq berjamaah, ndeq tetebeng pahale dari sisi jamaahnya, laguq terekeng sah salatnya dan direkeng satu-satu. Ndeq ne berjamaah, laguq pegaweanne adalah tetep yakni berjamaah. Kanggo niki, metusuq tahajud niki, belo-belo wah siq berayat tunu. Justru ayat Al-Quran yang kita baca, itulah yang akan menarik Lailatul Qadar. Sengaq kan Lailatul Qadar niki ndeq ne gen terjadi kalau tidak ada turun Al-Quran. Maka naraq Lailatul Qadar. Coba ndeq naraq Al-Quran, ndeq naraq Lailatul Qadar. Maka Allah isyaratkan, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar." Kami turunkan dia. Dia itu siapa? Dia itu adalah Al-Quran. "Inna," sungguhnya kami, kata Allah, "anzalna," kami turunkan akan ia, "fi Lailatul Qadar," di malam Qadar. Qadar nu artinya kemuliaan, keberkahan, atau segala keagungan. Aku turunkan Al-Quran di malam kemuliaan, artin Qadar nu. Maka disebut Lailatul Qadar, malam kemuliaan. Apa yang mulia di situ bukan malamnya, tapi Al-Qur'annya. Al-Qur'annya. Berarti malam si paling bagus nekene baca Quran. Ya, baca Quran. Ya. Mbe arian kenjelo atau kemalem? Kemalem, ya, baca Quran paling afdol. Nah, termasuklah leq tahajud nu ampoq teanjurang ite belo-belo siq berayan. Ukuran sejuz waktu nu, ya bagus waktu nu, ya. Sengaq napi? Sengaq ie yang mendatangkan malam Lailatul Qadar. Mun de bace Quran niki bisa jadi sehurup laun tono pahalane, yakni 1000 bulan. Sehurup. Bismillahirrahmanirrahim. Lende tono. 19 hurup kali 1000 bulan. Ba nu 1000. Ya, kali 19, berarti 19.000 per bismillah de. Kan ndeq tebebace, ite dedengah doang. Side termasuk wah bebace atau dedengah, ya pade sekeq. Ya, pade sekeq. Pahalene sopoq-sopoq. Angkaq belo-belo wah siq berayat, termasuk subuhne belo-belo, ya, terawihne belo-belo, tahajudne belo-belo, belo-belo. Sengaq rekengan nu adalah semuanya 1000 bulan. Ndeq inna a'taina sine berayat tahajud laun. Ya. Ya, anu. Kembelas malaikat side, yau, araq telu biji rupa sing berayat. Nah, kanggo sun, tapi apa fadilatnya kurang. Maka dari itu hidupkan amalan malam, jamaah ndi, dendeq wah tindoq ukuran hingga terawih no, tindoq wah semendaq. Atau de mangan, de ngupi, de ngerokok, rokok wah. Ya jam 11 tindoq, jam 12 tindoq, jam 1 ngase, atau jam 2 ngase. Dendeq wah tindoq, laun hingga setengah aji, jam 8 subuh. Nah, tono wah tau de Allahumma lakasum, Allahumma lakasum. Apa? Bismika Allahumma ahya wa amut, wah mati, wah terus tono, kerok, wah ndak apa-apa. Nah, itu cara kita mencari malam itu. Kemudian, ayuqaza ahlah, Rasulullah membangunkan, mengajak keluarganya. Tejak semeton jari, anak-anak te, wai-wain te, dendeq justru de tejak ya mbilin mesigit. Ya enteh anak tembeli tangkong julu. Apa sih betangkong jemaq? Terawih pikiran jemaq. Undi. Ya kena dengan toaq ngajak anak ndi. Ya, justru kita motivasinya hari ini. Ni wah teberjuang ni 10 terakhir nu. Ya. Untuk apa? Untuk memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk kita terus istiqomah melakukan amal-amal. Rasulullah uresangne seninaqne diperciki dengan air, ya, seninaq de uresang, ya, anak de uresang, tejak yene tahajud. Mun ndeqne mele, bebilin so iye wah. Ya, tidak apa-apa. Pokok wah ikhtiarang, mun ndeqne mele, mun ndeqne mele, legang wah. Ya, berarti side yang mendapat kemuliaannya, dia tidak dapat kemuliaannya. Nah, wa ayqaza ahlah, kemudian mendirikan, mengajak keluarga, saudara, dan seterusnya. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lailatul Qadar niki adalah satu-satunya kemuliaan yang diberikan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ya molah atau ya sekat temau. Molah atau sekat. Ndak mungkin sekat, ya, karena Allah menjanjikan dalam ayat siam, "Innallaha yuridu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah menghendaki kemudahan, tidak menghendaki kesulitan. Mun tetejanji Lailatul Qadar nu siq Allah, berarti temudaang jalan mencapainya. Laguq ite si miaqne sulit, isiq ape? Siq abot te wah. Ya, abot nu, abot te doang beleqan. Padahal ya molah kareng de baca Quran, tahajud, ukuran, terus ya, hidupkan amal malam, iktikaf leq masjid. Kan ya molah, laguq ite miaqne sulit. Molahnya dengan cara apa? Maraq si beruq nu. Ya, di antara doanya si teajah isiq Rasulullah tipaq Aisyah, nu wah si masyhur de bace ndi. Jari yang zikir nu, ukuranne setelah solat, ndeq de bace subhanallah, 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 33. Alhamdulillah, ndeq wah bace nu julu. Nu wah siq wiritang, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ye wah wiritang nu 100 kali. Ya. Termasuk leq sujud terakhir tu, ye doang wah bace tu nu. Ya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu fa'fu anni. Ini amaliyah yang mendatangkan malah kemuliaan, jariang ye bagian daripada zikir kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir wah terus isiq nu. Insya Allah Lailatul Qadar itu diberikan oleh Allah. Ngumbe tandene? Tanda itu ada yang ammah secara umum, bisa dilihat oleh siapapun. Selapuqne bau ngengat tandene. Apa tandanya? Yakni tidak terlalu terang matahari ketika terbitnya, atau rembulan di malam hari terang, tidak terlalu panas, hawanya tidak terlalu panas, tidak terlalu dingin, sejuk wah ukuran, ya, mai idapne. Kemudian daun-daun pepohonan itu merunduk. Nah, niki tanda-tanda ammah, tanda-tanda umum, ya, si bau teserioqang isiq selapuq dengan. Ya, dakaq ndeqne tahajud, ya, kafir pun ukuran tauqne, ya. Laguq ye mauq ke Lailatul Qadar, ndeq, sengaq napi, sengaq ye doang tunggune. Kadang ye tunggune lolon nyambukne, langan enggas terawih, lamun nundok barehne lolonne, ye wah Lailatul Qadar. Tetu wah ndeqne terawih, ndeqne tahajud, pantune doang lolon nyambukne, nundok wah terus lolon nyambukne, engkeh mauq seite wah, alhamdulillah, sadaqallahul azim, mun tutut terawih terus. Ya, jangan, itu tidak jadi tanda Lailatul Qadar. Atau araq ngisi bong ngene. Ngumbe tanda Lailatul Qadar, Ustaz, uni. Tebadaq siq gurune. Amun de ngisi bong, di penoqang ye magrib, ya. Terus de ndeq bukaq-bukaq, ya, men wah penoq nu, laun inggas de, ape, ngase tengaq kelem nu, beruq bukaq, ye. Mun ndeqne sugul aiqne, lene berarti side mauq Lailatul Qadar. Lamun sugul aiq, berarti side gagal Lailatul Qadar. Ngumbe tane, angkaq mun de bukaq bong nu, bace juluq selawat telu kali, bismillah telu kali, uni. Terus amalang ni, wah, isiqne bongne magrib. Terusne ngase tengaq kelem, ndeqne tahajud pepe, wah. Ya, apek isiqne bukaq bongne ndeq. Bace selawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, bismillahirrahmanirrahim. Telu kali ampunne bukaq. Tetu ndeq naraq ngalir aiqne. Alhamdulillah, unin. Mule ye tetu Ustaz ini mauq ite Lailatul Qadar. Padahal ye penoq isin bonge. Laguq ndeq niniq sugul aiq. Ye wah Lailatul Qadar. Sugul lah terus. Ya, semamaqne teperiksa bong ini ternyata kesumpelan langan malam. Ya, kesumpelan, kah burung Lailatul Qadar. Ya, jadi jangan tertipu dengan tanda-tanda seperti itu. Artinya ndeq de ulaq pete tanda, karena dia itu masalah dzuqiyah. Dzuqiyah artinya rasa. Rasa yang hanya diberikan kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbe tante idap, idap wah kadang rasa itu tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Rasulullah tidak bisa mengungkapkannya. Rasulullah mauq ndeq Lailatul Qadar, ya pastilah. Ya Imam Syafi'i Maliki pastilah. Laguq ndeqne tahu mengungkapkan bagaimana ciri orang mendapatkannya tersebut, tidak ada. Ya, sengaq napi, Allah memberikannya melalui rasa yang tidak sama rasanya dengan rasa-rasa yang lain. Ya, saking maiqne kadang ndeq de bau siq utaraang, ya wah. Paling maknyus doang wah unin. Ngumbe rasen maknyus, maknyus nu wah mewakili rasa enak wah ukuran. Laguq ngumbe selain maknyus nu, ya pokoknya ya makyus wah ngono. Maknyus. Nah, sehingga mun temauq nu, ya perasaan kita itu berbeda dengan perasaan-perasaan sebelumnya. Nah, nikilah tande temauq secara khusus, ya. Secara khusus, tidak secara ammah. Secara ammah kita bisa lihat tandanya. Secara khusus, laguq tebeng tipaq rase-rase ite pade. Samakah Lailatul Qadar kita satu dengan yang lain? Ndeqne pade. Ya, ndeqne pade, tergantung aktivitas amaliyah kita. Sayan sekediq siq te beramal, turun Lailatul Qadar, berarti sekediq mauq te, misalkan tahajud side due rakaat, Berarti side hanya dapat Lailatul Qadar dari dua rakaat itu. Per rakaat nilainya 1000 bulan. Lamun dua rakaat berarti mauq side 2000. Ya. Mauq side 2000. Semakin tinggi, semakin banyak amaliahnya, semakin banyak Lailatul Qadarnya. Angkaq neke wah ni beramal banyak-banyak. Ukurannya bersedekah, rubin araq 10.000, neke 20.000, rubin araq selek 50, neke 100. Perlu sah tingkatkan, karena semakin tinggi amaliah kita, semakin tinggi Lailatul Qadar kita. Piran nemu Lailatul Qadar, piran nemu mulai, mulainya adalah lailah. Ya, sampai hatta matla'il fajar. Sampai terbitnya fajar. Berarti malam sampai terbitnya fajar. Kapan malam itu? Malam itu terhitung mulai terbenam, terbenam matahari. Pokok tanggal 10 terakhir, telep jelo, ya, niki mulailah ada unsur Lailatul Qadar. Sampai terbit fajar, di situ ada unsur Lailatul Qadar. Maka isilah dia, ya, mulai maghrib sampai terbit matahari niki, fajar niki, isi amaliah, ya, amaliah siq lueq, ya. Yuk, minasanna ne turun, ndeq ne turun leq awal malam. Turunnya di sepertiga malam. Jam 2, jam 3 misalkan, tedatengang siq Allah Ta'ala. Apakah amaliah kita sebelum turunnya, maghrib, isya, terawih nu kan ndeqman turun. Turunnya di sepertiga malam. Apakah sebelum turun, artinya dari maghrib itu tidak tercatat 1000 bulan, tercatat sinde turun ukurannya jam 3, amaliah kita mulai maghrib niki langsung terapel selapuqne bernilai 1000 bulan. 1000 bulan, itu hebatnya. Sehingga lamun de turun misalkan Lailatul Qadar jam 3, aktivitas side banyak setelah maghrib. Maghrib telu rakaat, ba'diyah, awabin, isya, qobliyah, isya, ba'diyah, kemudian terawih 20, kemudian witir, kemudian lawan tahajud. Nah, ternyata turun Lailatul Qadar sine amaq rompu inaq rompu. Ya, amaq rompu Cina Wangi unin. Ye tane turun. Tane turun Lailatul Qadar. Nah, termasuklah pengumuman amaq rompu nu 1000 bulan. Nah, artinya ukurannya mun de sempat pun leq amaq rompu nu tahajud, tahajud tuah. Ya, tahajudlah. Nyaur de nilainya 1000 bulan. Sampai sholat subuh kita. Selesai subuh, berarti selesailah Lailatul Qadar. Berarti rekengannya normal malik. Normal malik. Nah, niki yang kita kejar. Sehingga setelah selesai Ramadan, nilai Ramadan kita itu lebih dari beribu-ribu kebagusan. Beribu-ribu. Ukurannya de mati wah tunu. Inaq-inaq deh, tesangklap side siq malaikat. Mele mati, jemaq. Ini, insyaallah ndih. Ya, mudah-mudahan panjang umur. Nah, niki ndeq te sia-siaang. Iyalah termasuk puasa khusus nu. Siq sebut Imam Ghazali, awam khusus khawasul khawas. Si awam nu, ye wah laeq dengan gawah wah nu awam-awam. Side kan side wah ngaji ni. Pire kali tengaji wah ni puase ni. Berarti side wah khusus ni. Berarti Lailatul Qadar side itu sudah khusus, bukan awam lagi. Lamun awam, ndeqne mauq wah Lailatul Qadar. Sengaq napi? Sengaq dia tidak persiapkan dengan ilmu. Mun ite kan tao te ilmune, maka dengan aktivitas yang banyak ini, itulah cikal bakal temauq Lailatul Qadar secara khusus, ya, tersebut saumul khusus, puasa dengan si khusus, taoqne entane ngejer malam kemuliaan. Ngombe ndeqne abot-abot, 10 terakhir ni fokus wah porsir wah ukuran untuk ibadah pada Allah Subhanahu wa Taala. Ukuran de libur, libur wah juluq mete dunie, kah dong burung ite begawe. Ya, artinya kurangilah aktivitas dunia kita, karena niki poinnya adalah Lailatul Qadar. Nah, kemudian jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Al-Quran niki kan turun, ya, di ujung-ujung Ramadan, sebut dengan nuzul Quran. Apa hikmah tanzilnya? Apa hikmah turunnya Al-Quran? Pertama, memberikan kita pesan bahwa semua sentuhan Al-Quran terhadap makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala niki akan memberikan sentuhan yang istimewa. Ya, Ramadan biasa, laguq turun Al-Quran leq Ramadan, maka Ramadan itu menjadi mengalahkan seluruh bulan. Kalah selapuq bulan isine. Sengaq napi? Ya turun Al-Quran. Malam itu jadi hebat karena ada sentuhan Al-Quran. Balente jari hebat mun te baca Al-Quran. Awakte jari hebat mun te baca Quran. Berarti nuzulul Quran bukan hanya secara maknawian, secara maknawi turunnya saja, tapi secara majazian, secara majazi bahwa Al-Quran turun memberikan pesan, ampuq temele jari mulia, maka bacalah Al-Quran. Ya, Al-Quran. Ya, angkaq imam-imam kita niki mun teketuan, mauq ndeq Lailatul Qadar Imam Syafi'i, Imam Hambali, Ahmad, Abu Hanifah, mauq ndeq Lailatul Qadar? Mauq? Mauq suq. Ya, pasti. Kenapa? Be Al-Quran ni sejelo enem pituq kali nahata. Mun side, mun ite, mauq atau ndeq? Iman ndeq, iman ya. Ya, lamun ndeq berarti ndeq nuah baca Quran. Lamun iya karena dia bersentuhan dengan Al-Quran. Intine bacalah Al-Quran. Jamaah, ampuq temauq malam kemuliaan Lailatul Qadar. Lamun terekeng 1000 bulan niki 84 tahun. 84 tahun niki wah lebih dari usia normal kita. 19 huruf bismillah, maka nilainya setiap huruf itu 84 tahun. 84 tahun kali 19 pire? Hah? Ndeq derai itu rekengan. Terus amaliah kita luar biasa banyaknya. Ya, angkaq tersebut Idul Fitri, kembali fitrah. Kenapa dia kembali fitrah? Karena seolah-olah dosa-dosanya itu sudah gugur dengan kebaikan-kebaikannya. Kan innal hasanat yuzhibnas sayyiat. Kebaikan-kebaikan kita menghapus seluruh keburukan-keburukan kita. Seburuk-buruk apapun kita, ya, mun tewah lebaran jemaah nu, seburuk-buruk yang sudah lalu itu sudah terhapus dengan amaliah Ramadan kita, bil khusus 10 terakhir. Angkaq ndeq naraq dengan lengi waktu nu, selapuqne jari bagus, kecuali si memang ndeqne mele bagus, ya. Ndeqne mele bagus. Amun tuah bagus, ya, di Ramadan ini, maka insya Allah ke depan bulan apapun itu akan menjadi lebih bagus dan lebih indah. Lebih indah. Angkaq neke wah ni betul-betul teruji, jadikan dia bulan sebaik-baik bulan untuk memperoleh segala kemuliaan-kemuliaan di bulan-bulan yang lainnya. Angkaq neke kan nuzul Quran, doang geline. Tumben wah tenuzul ni. Sejak 2 tahun yang lalu, kan, Covid doang. Ite burung nuzul. Ya, piran leq Polda, alhamdulillah. Ya, mulai wah tesemarakkan. Ya, insya Allah lah dengan nuzul Quran, peringatan-peringatan ini dapat menetralisir, ya, keburukan-keburukan atau balak-balak bencana yang terjadi. Insya Allah, ya, minyak goreng normal, ya. Selapuqne jari normal, ya. Sengaq kalueq dengan bunuh diri, isiq ape? Isiq selapuq mahal, bensin mahal, ape, Pertamax mahal, minyak mahal, sampe araq leq Jawe nu kan, gorokne anakne telu. Siq ape? Siq ndeqne mauq mangan. Padahal bulan puase nu, masya Allah, setan pe, anu, target setan. Untung ndeqne aku, kan ndeqne milu-miluan setan. Ya, ndeqne tegede doang siq setan, ya kesetanan. Berarti selangsot-langsot setan wah side ni. Ya. Artinya bahwa janganlah karena ekonomi dan seterusnya kita kehilangan ibadah. Idup tene wah susah, hidup kita ini sudah miskin, hidup kita ini sudah melarat, jangan ditambah dengan kita jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semelarat-melarat te wah. Berarti, nah, maka kalau kita masih punya ibadah pada Allah, di situlah jaminan gente tebahagiaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya leq bulan niki, mun bagus siq tejaga 10 terakhirnya, insya Allah, maka ke depan, insya Allah, gen terubah idup te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, jemaah, nikilah entah tengaji julu, Insyaallah, mudah-mudahan te istiqomah ibadah, istiqomah baca Quran, istiqomah tahajud di minggu-minggu niki, sehingga kita diberikan oleh Allah malam kemuliaan Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Sebelum tertutup, araq pertanyaan? Hah? Sila. Yang kedua, masalah ayat sajadah. Ayat sajadah kenapa digunain pada setiap hari Jumat pagi? Dan di dalam ayat sajadah ada tiga sujud. Sujud pertama itu disebut sujud apa gitu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam Lailatul Qadar, Pak Tuan Guru, dijelaskan semua akan dilipatgandakan nilai ibadah kita sama dengan 1000 bulan. Nah, bagaimana dengan keburukan atau kejahatan? Nah, kebetulan di saat sekarang kan di akhir bulan, 10 malam terakhir ini sedang marak ceritanya, ada yang curi gas dan seterusnya. Wah, malingnya banyak. Nah, apakah maling-maling ini juga akan dilipatgandakan? Itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araq masih? Ibu-ibu, araq? Paham, ibu-ibu. Yang pertama, apa arti Lailatul Qadar? Ngoneq tebadaq side. Lailatul Qadar, Laila nu artinya malam. Qadar itu kemuliaan, ya, keagungan. Jadi malam itu adalah malam keagungan. Apanya yang agung? Karena dia turun Al-Quran. "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah," di ayat lain. Kami turunkan dia pada malam yang penuh dengan keberkahan. Di surat Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Dua sing tersebut siq Allah Ta'ala, Lailatul Qadar, kemudian Lailatul Mubarakah. "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Kami turunkan dia pada malam yang penuh dengan keberkahan dan kami turunkan dia pada malam kemuliaan. Malam itu seberkah-berkah malam, malam itu semulia-mulia malam. Ya, ndeq naraq wah malam nu ngalahang ye. Ya. Hatta 1000 bulan masih kalah isiq sopoq malam nu, angkaq dendeq te sia-siakan malam. Ngumbentan maraq beruq nu wah hidupkan malam dengan amaliah-amaliah, tahajud, Al-Quran, salat subuh berjamaah, witir, terawih. Ye wah isiq tepemulia full isiq ibadah. Maka setiap ibadah kita leq malam nu tersebut amaliah Lailatul Qadar atau amaliah Lailatul Mubarakah. Ya, amal berkah, amal qadar, amal kemuliaan. Jadi, dua sing tersebut, Lailatul Mubarakah atau Lailatul Qadar, malam kemuliaan atau malam keberkahan. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Dengan Allah Ta'ala, leq dalem malam nu terpisah setiap urusan-urusan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, leq malam nu selapuq wah tetentuang siq Allah Ta'ala, celakanya, bahagianya, selamatnya, rezekinya, selapuq nu. Angkaq tu nu tetengendeng, ya, ampuq napi, ampuq tetetepang siq Allah Ta'ala sebaik-baik ketetapan pada malam itu. Mun dateng Lailatul Qadar, ukuranne tetetepang wah tu nu selapuq nu, ajal te selapuqne te anu lah istilah te rehab, te perbaharui, ya, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Di catatannya itu direvisi, ya, apakah bagus dan seterusnya. Ya, tu te bedoe ampuq tetekican sebaik-baik kemuliaan pada malam niki. Ya, tersebut Lailatul Qadar. Kemudian cara mencarinya maraq beruq. Di antaranya kan iktikaf, endah ni iktikaf. Iktikaf nu leq mesigit, ndeq leq bale. Ndi kanggo ndeq inaq-inaq iktikaf leq mesigit, kanggo sun, ya. Mun semamate ndeq berebeng, kanggo atau ndeq? Hah? Kanggo sun. Hah? Laguq lamun semamaqne jaq ndeqne soleh, lamun soleh jaq, ya, ndeqne kanggo. Mun kurang ajar jaq semamaq de bilin, ndeqne girang taraweh pun. Potongan bi aku be bi rungu unin. Dong beleq pahalen bi lebihan soq malem Lailatul Qadar bi ngerungu aku unin. Ndeq wah iktikaf, iktikaf. Nah, kanggo de bilin ye. Laguq lamun pacu, ndeq de kanggo. Sengaq ridhonya dia itu ada pada ridhonya istri, itu ridhonya pada ridho suaminya. Jadi lamun de mele iktikaf inaq-inaq, engat wah semamaq de nu, ye soleh atau ndeq. Lamun ndeqne soleh, kanggo de bilin. Lamun ne soleh, ndeq de kanggo bilin. Lamun dua-dua de ndeq soleh, nah, itu masalah. Salah semua jadinya. Ya, soleh dan solihah ndeq naraq, ya salah semua jadinya. Nah, kemudian sujud apa? Tilawah. Sujud tilawah nu sujud ketika kita mendengar atau membaca ayat sejadah. Araq 15 surat tun taoqne tempat untuk kita sujud tilawah. Di antaranya surat As-Sajadah, ya, yakni berarti mbe-mbe toq tebace, mbe toq tedengah, sunat, ndeqne wajib, ndi sunat tesujud. Sujudnya itu tidak mesti langsung meletakkan kepala kita ke lantai. Sujud no bimakna tahiyah, penghormatan. Bau te misalkan sekedar de nunduk doang, wah, baca Quran misalkan ayat sejadah, "Fasjud waqtarib." De nunduk doang, nah, sujud tilawah sambil tebace laguq ndi sajada wajhiyah, nunduk doang. Iyalah sine temaknain sujudnya malaikat tipaq Nabi Adam, sine tesujud, suruq sujud. Fasajadu illa iblis. Suruq sujud selapuqne kecuali iblis. Ngumbe sujudne malaikat tipaq Nabi Adam? Ndeqne sujud meletakkan dahinya ke Adam, tapi sujud sekedarne bungkok doang. Tahiyah artinya penghormatan doang, ngenu doang. Nah, maraq dengan Cine, wah Jepang, per mun ndeq bedait, ngenu. Nah, itu namanya sujud tahiyah. Kamun side ngenu entan mun bedait, ngenu entan. Ndi, artinya itu saling hormati. Angkaq lamun de bace Al-Alaq, misalkan leq ayat terakhir kan, ayat terakhirnya sujud tilawah, "Wasjud waqtarib." De ndeq sujud langsung, langsung ngase, malik ne ruku, lelah lalo. Ya, repot juga. Ya, Allahu Akbar, wasjud waqtarib, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, malik ruku. Ndeq, jadi ruku itulah niatkan jadi sujud tilawahnya. Ndeq ne ulaq bolak-balik. Nah, ape arene sujud si pertame, kedue, telu no kan telu kali tesujud. Telu kali tesujud. Telu kali tesujud. Sujud ape? Sujud sembahyang. Sujud salat. Kalau sujud tilawah, sujud karena mendengar bacaan ayat sejadah, ya. Lamun sujud kan araq pire macam sujud? Araq telu macam sujud. Pertama, sujud syukur, kedua sujud sahwi, si ketelu sujud tilawah. Ya. Sujud syukur, side sujud atas nikmat yang diterima. Sujud sahwi, side sujud atas lupa sunat. Sujud tilawah, sujud atas mendengar bacaan ayat sejadah. Nuah nggak ada telu sujud selain sujud di dalam salat. Mun sujud salat, yaitu salat wajib. Ya, lamun di luar salat itu tiga sujud. Syukur, tilawah, kance sahwi. Enggak. Nah, wallahu alam. Apa yang dapat? Oh ya. Apakah keburukan itu juga dilipat gandakan seperti dilipat gandakannya kebagusan? Tidak. Ialah adilnya Allah Ta'ala tipaq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menafsirkan firman Allah sifatnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Kasih sayang Allah itu wasi'at kulla syai', meliputi segala sesuatu. Lamun salaq hambengku dengan Allah Ta'ala, ndeq ku langsung catet ye sebelum ne ulang-ulangin ye ukuranne sampai telu kali. Siq kangenku, mene payu gawe ye wah ne ulang-ulang, maka catetne ye isiq Allah Ta'ala sekeq. Ya, niki adilnya kasih sayangnya Allah. Sekeq tebales sekeq. Laguq kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq beleqne karunia Allah tipaq umat Muhammad, kebagusan asyru amsaliha. Ya, kebagusannya dilipat gandakan sampai 10 kali lipat. Lamun keburukan sekeq, tercatat sekeq. Dan si sekeq nu ukuran teistighfarin sekeq, maka langsung terhapus ya Allah Ta'ala. Nah, niki bentuk rahmat kasih sayang Allah tipaq umat Muhammad. Nah, si kelangsotan, ya, dosa-dosa toq gawe nu ukuran dan ini tobat, ya. Berarti apa? Catatannya buruk-buruk saja, ndeq naraq pembersihnya. Sehingga dia itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mun bulan Ramadan ukuran ne masih maksiat. Apakah maksiatnya itu dilipat gandakan? Tidak, tetap ne tercatat sekeq, laguq justru murka Allah lebih ketimbang di bulan-bulan lain. Logikanya bagaimana? Lamun leq bulan si biasa, yang gawe dosa misalkan, terbenci si Allah Ta'ala. Neke kan bulan selapuq kebagusan terlimpahang si Allah Ta'ala. Laguq masih tenggawe maksiat, gawe dosa, berarti sangat si terbenci si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bencinya Allah itu sangat, walaupun hanya dicatat satu. Laguq mun Allah benci sangat, berarti lah temurka itu si Allah Ta'ala, teazab si dalam si Allah Ta'ala. Nah, itu. Itu bedanya kebaikan dengan keburukan. Ya, lamun anu tepade, misalkan maksiatnya 1000 bulan, kemudian pahalanya 1000 bulan, lah ya berimbang berarti. Tidak. Nikilah adilnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq leq kitab Arba'in, hadis Arba'in, araq leq Sahih Bukhari, araq tentang sifat Rahman Rahimnya Allah atau sifat adilnya Allah terhadap umat Muhammad, kebaikannya dilipat gandakan, keburukannya tetap tercatat satu. Dan itu pun akan terhapus setelah dia melakukan kebagusan-kebagusan. Innal hasanat yudhibnas sayyi'ah. Bahasa Nabi, wa atbi'is sayyi'ah al hasanah. Ikutkan keburukanmu dengan kebagusan. Tamhuha, maka dia akan menghapus keburukanmu. Jadi neke misalkan bait side sandal batur, terus inggas nu apa, sembahyang side duha, nu apus wah dosa de siq duha nu, ya. Laguq lamun ndeq de tulakang, tetep ne tecatet, ya. Jauh ne doang, mah tehapus be juluq, kadang ne bagus sandal ne. Allah, tetu tehapus, laguq malik de kadu, ya, malik de tecatet. Ngono kan, sampai de tulakang. Sampai de tulakang, beruq ne engkah jari ne. Ya, kan begitu. Jadi, amun temasi ndeqman tobatin, membalikannya berarti belum diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Masih araq? Cukup, Andi? Hah? Pak Abbas ada? Oh, cukup. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم بارك لنا في بكورنا، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا وأزواجنا وذرياتنا، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. لحاجاتنا الفاتحة. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sebelum tebubar, salat syuruk juluq nih, wah tame waktu. Nah, insyaallah niki terakhir wah juluq leq bulan Ramadan te pengajian dih. Nah, silaq wah isi dengan segala kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.